Пурне те сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна, Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов. Вадим Петрович, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитет. Пирӗн республикӑна мӗнлерех паллӑ тӑвасшӑн? Чи малтанах ҫавна каласа хӑвармалла пуль ӗнтӗ. Пирӗн вӑл Аслӑ Ҫӗнтерӳ чӑннипех те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри, сӑваплӑ уявсенчен пӗри. Мӗншӗн тесен ҫак 1941-мӗш, 1945-мӗш ҫулсенчи Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ вӑл пирӗн Чӑваш Енре кӑна мар, Раҫҫейре кӑна мар, ун чухнехи Совет Союзӗнчи кашни ҫемьенех пырса тивнӗ пуль теп. Чӑваш ҫӗрӗ Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑна Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хӑйӗн 200 ытла пин ывӑлӗпе хӗрне янӑ пулнӑ, ӑсатнӑ пулнӑ. Вӗсенчен ҫурри 100 000 ытла каялла таврӑнайман. Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑна халалланӑ паллӑ вырӑнсем ҫинчен каласа парасшӑн. Вӗсем палӑксем, обелисксем. Вӗсен паянхи пахалӑх шайӗ тӗрлӗрен паллах. Хӑшне-пӗрне тӗпрен юсамалла, хӑшне-пӗрне косметика ремончӗ тумалла ӗнтӗ унта. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫсене туса ирттерме пирӗн паян вӑхӑт пӗр енчен сахал, тепӗр енчен ӗнтӗ ӑна йӗркеллӗ ҫак ӗҫсене йӗркелесе пырсан, туса пырсан эпир апрель вӗҫне, ну апрель вӗҫне те мар, апрель ҫуррине, вот Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев ҫакӑн пек тӗллев пирӗн умра лартнӑ, апрелӗн 15-мӗш тӗлне ҫак палӑксене юсаса, тӗпрен ҫӗнетсе Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрлеме. Республикӑра Раҫҫей Федерацийӗнче пекех ҫулсерен пулса иртекен тӗрлӗрен мероприятисем, акцисем тесе калатпӑр эпир. Вӑл, паллах ӗнтӗ, пӗрремӗшӗ вырӑсла Георгиевская ленточка тетпӗр, Георги хӑйӑвӗ, Георги хӑйӑвӗ. Вӑл темиҫе ҫул пирӗн республикӑра пулса иртет. Кӑҫал та вӑл пулӗ ҫак майӑн пӗрремӗшӗн уявӗсем иртсе кайнӑ хыҫҫӑн ҫак хӑюна республикӑра салатма пуҫлатпӑр ӗнтӗ. Унтан, паллах, пирӗн республикӑри тӗрлӗрен, каларӑм ӗнтӗ, вӗрентӳ учрежденийӗсенче, культура учрежденийӗсенче, музейсенче, библиотекӑсенче иртекен куравсем. Ку вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ япала, мӗншӗн тесен вот ҫулсем иртсе пынӑ май ҫак ҫынсен сӑнӗсене, ҫак вӑхӑтра пулса иртнӗ ӗҫ-пуҫсен, ҫак паттӑрлӑх ӗҫӗсене ҫӗнӗрен хальхи ӑру патне кӑларни питӗ пӗлтерӗшлӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак тӗрлӗрен выставкӑсем, куравсем йӗркелени вӑл пӗлтерӗшлӗ. Унтан, паллах ӗнтӗ, ҫак уява халалланӑ чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем вӗсем майӑн саккӑрмӗшӗнче тата майӑн тӑххӑрмӗшӗнче пулса иртӗҫ. Майӑн саккӑрмӗшӗнче вӑл чи пӗрремӗш пӗлтерӗшлӗ, пысӑк пӗлтерӗшлӗ акци. Вӑл эпир ӑна вахта памяти тетпӗр. Вӑл кашни палӑк умӗнче, вот эп каларӑм ӗнтӗ республикӑра паян пирӗн 1164 палӑк шутланса тӑрать. Кашни ҫак палӑк ҫумӗнче пирӗн ҫамрӑксем, ҫамрӑксем кӑна мар, тен, аслӑраххисем те тӑрса ҫак хисеплӗ караула тӑрса ҫак мероприятине эпир ирттересшӗн. Унсӑр пуҫне тата тепӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ мероприяти эпир ӑна кӑҫал республика шайӗнче ҫак пек пысӑк шайра пӗрремӗш хут ирттеретпӗр. Вӑл пирӗн мероприяти Аслӑ Ҫӗнтерӳ ячӗпе ятлӑ «Во имя Великой Победы» тетпӗр эпир ӑна вырӑсла. Вӑл майӑн саккӑрмӗшӗнче 18 сехет ҫурра республикӑри пӗтӗм культура учрежденийӗсенче вот пӗр харӑс пуҫланакан мероприяти. Ун пекки хальччен пулманччӗ-ха. Тата тепӗр унӑн ҫак мероприятин уйрӑмлӑхӗ кӑҫал ҫак мероприятийӗнче ҫак видеокурав. ҫыхӑнӑвӗпе усӑ курса пирӗн Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче иртекен ҫак вӑхӑтрах, майӑн 8-мӗшӗнче 18 сехет ҫуррах иртекен концерта эпир республикӑри кашни ҫын патне илсе ҫитересшӗн. Халь пирӗн республикӑра культура учрежденийӗсем ҫӗнелеҫ, унта техникӑсен майӗсем пур, ҫакӑн пек видеокурав ҫыхӑнӑвӗпе тӗрлӗрен Тӳрех ҫак пулӑма хутшӑнма. Тӳрӗ эфирпа хутшӑнма. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек пысӑк мероприяти туса ирттересшӗн. Владимир Петрович, сирӗн министерство телейлӗ темелле ӗнтӗ. Пӗлтӗр культура ҫулталӑкӗ, кӑҫал литература ҫулталӑкӗшӗн эсир яваплӑ. Раҫҫейрен те литература ҫулталӑкӗ пулнӑ май Чӑваш Енре Константин Васильевич Иванова халалласан та ҫак ҫулталӑка ирттереҫҫӗ. Мӗнпе асра юлма пултарать-ха пирӗншӗн 2015-мӗш ҫул? 2015-мӗш ҫул ман шутпа чи пӗлтерӗшли пулмалла ҫынсем ытларах вулав ҫурчӗсене, библиотекӑсене кӗнеке вулама ытларах ҫӳреме пуҫланинче. Ну, ман шутпа, паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра ӗҫ-пуҫсем япӑхах мар. Эп вот районсене тухса ҫӳренӗ май, библиотекӑсенче пулнӑ май ҫав вулакансен формулярӗсене пӑхса тӗрӗсленӗ май ҫынсем пирӗн библиотекӑсене ҫӳрени курӑнать. Анчах та сахалтарах, сахалтарах ытти ҫулсемпе танлаштарсан, 10-15 ҫул, 20 ҫул каяллахипе танлаштарсан, паллах, сахалтарах. Кунта тӗрлӗ сӑлтавсемпе ӑнлантарса параҫ паян. Вӑл интернет вӑйлӑ аталанса пынипе, кашни кил-ҫуртрах халь компьютер техники пуррипе ӑнлантарса параҫ. Анчах та вот кӗнекене тытса унӑн страницисене ҫакӑн пек уҫса вуланинчен пахалӑххи паянхи кун тӗлне ҫук пуль тесе шутлап. Ку чи пӗрремӗш ӗнтӗ самый пӗлтерӗшлӗ ҫакӑ пуль тесе шутлатӑп. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, паллах, кунта культура учрежденийӗсенче, вӗрентӳ учрежденийӗсенче паянхи кун тӗлне палӑртса хунӑ пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫ-пуҫсем, тӗрлӗ вулав конференцийӗсем, наукӑпа практика конференцийӗсем, ҫыравҫӑсемпе, писательсемпе тӗл пулусем ирттерессисем, паллах ӗнтӗ, вӗсем палӑртнӑ йӗркепе, ӗҫ планӗпе пулса пырӗҫ. Тата тепӗр пысӑк, ман шутпа, ҫак ҫулӑн тивӗҫӗ вӑл пирӗн ҫамрӑксем ҫак литература ӗҫӗпе интересленсе кайса хӑйсем тата ҫӗнӗ хайлавсем, ҫӗнӗ произведенисем сӑвӑ, кӗвӗ, сӑвӑ, хайлав ҫырма пуҫлакансен йышӗ те ӳсет пуль тесе шутлатӑп эп. Вот ман ҫакӑн пек шухӑшсем. Пирӗн Чӑваш Ен наци радиокомпанийӗ час-часах ӗнтӗ районти культура учрежденийӗсенче пулать ӗнтӗ. Эпир унта тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсемпе тӗл пулнӑ май вӗсен сӑнӗ, сӑн-сӑпачӗ, ҫи-пуҫӗ улшӑннине, пуянланнине куратпӑр. Вӗсен музыка инструменчӗсен шучӗ те ӳссех пырать. Вӗсем сирӗн министерствӑна, культура министерствине ӗнтӗ республика Пуҫлӑхне тав туса пӗтереймеҫҫӗ. Ну, уйрӑмах эп кунта каласа парасшӑн, 2014 ҫулта ҫак енӗпе питӗ пысӑк ӗҫ-пуҫ туса ирттертӗмӗр. Вӑл ӗнтӗ эсир тӗрӗсех каларӑр, тен, ҫак чи пӗрремӗш ӗнтӗ республика Раҫҫей Федерацийӗнче пекех культура ҫулталӑкӗ иртнипе тата унсӑр пуҫне ӗнтӗ, паллах, пирӗн республика ертӳҫисем, республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев ҫак культура учрежденисене аталаннине, аталантарассине питӗ пысӑк тимлӗх уйӑрнинчен те килет. Эпир пӗлтӗр 27 клуб тӗпрен юсама пултартӑмӑр. 63 клуба модернизацилесе паянхи кун ыйтӑвӗпе шайлашуллӑ видео, сасӑ, ҫутӑ аппаратурипе тивӗҫтерме пултартӑмӑр. Кунта ӗҫлекен халӑх пултарулӑх коллективӗсене костюмсемпе, атӑ-пушмакпа вӗсене тивӗҫтертӗмӗр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ, паллах, ҫак ӗҫсем ялти культура пурнӑҫне малалла тата ҫӳллӗрех шайра аталантарса пыма май туса параҫ. Ку ӗҫ-пуҫ пирӗн кӑҫал та пулса иртӗ. Вот юлашки патшалӑх Чӑваш Республикин Министрсен кабинетӗнчен ларӑвӗнче, кабинетӗн ларӑвӗнче эпир ҫак кӑҫалхи укҫа-тенкӗне пайласа ҫирӗплетни ҫинчен йышӑну турӑмӑр. Кӑҫал та пирӗн республикӑра 22 культура ҫуртне эпир тӗпрен юсаса, ҫӗнетсе вот август уйӑхӗн вӗҫне, сентябрӗн пуҫламӑшне сезон уҫнӑ ҫӗре хатӗрлесе, ҫӗнетсе юсаса хатӗрлӗпӗр. Эппин программӑна малалла тӑсма та палӑртнӑ. Программа малалла тӑсӑлать. Вӑл кӑҫалпа вӗҫленмест. 2016 ҫулта та, 2017 ҫулта та малалла пурнӑҫа пырса кӗрӗ. Эп каларӑм ӗнтӗ, пирӗн республикӑра паянхи кун тӗлне 750 культура учрежденийӗ, вӗсенчен паянхи кун тӗлне 230-ӑшне юсамалла. Ҫавӑнпа та вӑл шучӗ 230-не эпир юсанӑ хыҫҫӑн эпир пурне те туса пӗтернӗ тесе калама ҫук. Ҫулсеренех ҫак 750-шӗн шутӗнче вӗсем кивелеҫ, унтан-кунтан ванаҫ. Вӑл ӗҫ ҫак пек пӗр чарӑнми куллен ҫулсерен туса пымалли ӗҫ. Вадим Петрович, тавтапуҫ сире пирӗн пата паян килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа пирӗн тӗплӗ калаҫу кӑларӑма вӗҫлесшӗн. Тепре тӗл пуличчен.